بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja cúkkurbar, Julai macór 15 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, dec bidecór taza tarin hóbor loiyóre onorar sámne asé onorar bái Abdullah bin Abdur Rahman. Aijjar hóboror surki. 21 Rohingya foribaroré Cámlafurottú Ukiya zaga bodoli diya giyé. 11 zon Rohingya zailla ólore somondoror moiddé mas cíkar goittó, mas dóribolla, mas saibólla zaibar cómor moiddé gereftar goijjé. Afgán Talibane Bortaniwi wozire difa Ben Wallaceor boyanore mubarakbad zanaiyé. Talibane cortor sáte jangbandir elan goijjé. Afganistanor moiddé amon aiyonor rasta zaher óiye. Mosjide Herome Mokkir moiddé jumar din lóti nomazore bon gorí diya giyé. Hóboror tafsil. Cáflafurottú 21 Rohingya foribaroré Ukiyar moiddé aní diya giyé. Cáflafur 23 nombor kemfottú 21 foribaror mut 99 zon córnarti ólore, rifuzi ólore Ukiyar 19 nombor edde 20 nombor EX kemfor moiddé aní diya giyé. Teknaf thánar SP e hoiyé dé ki, yián sorkari faisala mutabek gorá giyé. Teknafor moiddé Cáflafurottú 11 zon zailla, Rohingya zailla ól, zeéñtte ítara bicíbbar din 15, Julai macór 15 tarík raitor 3:30 baze Cáflafur Lamar Bazar uttoror gáth edde doinor gáthor moiddé joma óiye buli hóbor faiyé. Fulic edde senabahini, militari eksáñte obhizan solaiyóre 11 zon manúic gereftar goijjé. Ítarare Torikul Islam, SP Torikul Islam hoódde ki, sorkari adec no maniyóre ítara oboidobábe mas dóitto zaibolla toiyari loibolla, toiyari lor joma óiye, etonor moiddé zaiyóre fulic edde senabahini eksáñte obhizan solaiyé. Eçe bahiragoto, yáni baáittu aiccé dé Rohingya 11 zon córnarti rifuzi ólore athok gorá giyé. Talibane Bortaniyar wozire difa Ben Wallace goto háliya ziyán boyan diyé, yáni Afganistanor moiddé Talibanor hókumot aile tarár sáñte ham gorí zaibou hoiyé dé yián, yiánor uore khair mokdom zanaiyé, mubarakbad zanaiyé. Bortaniya wozire difa ze ekkán hotá hoiyé, yáni tará honó ekkán hukuke insanir songin boro dóronor khelaf worzi zodi gorí zadde óile, ettor moiddé taallukat raibó né no raibó, yiánor moiddé nozore sáni goríbou hoiyé. E hotár uore Talibanor muzakerati torjuman Suhail Shahin, ziba Dohar moiddé táke, íbaye hoiyé dé ki Taliban hámica duniyar sáñte bála taallukat sá, ar Bortaniyar wozire difar hotá yiánore añára e hotálla buli mubarok zanaidde ki yián ekkán pozitif hotá. Añára yó tarár sáñte ba duniyar sáñte bála taallukat sai. Mozid aró yián hoiyé dé ki Suhail Shahine, añárar sorzomin, yáni Afganistanor sorzominore honó manúicor hélaf ba honó mulukor hélaf estemal goittó no diyum. Ar honíkkar anduruni mamalar moiddé, bitoijja mamalator moiddé añára mudakhelat no goijjum. Añára yó honíkkare añárar anduruni mamalar moiddé mudakhelat goríbolla no diyum. Suhail Shahine aró hoiyé dé ki, Taliban hoóde íba uggúa mozhabi ar koumi rewayator rucnir moiddé alami kawaninor pasdari héyal gorí, lehaz gorí zade uggúa endilla tobka. Talibane cortor sáñte jongbondir elan goijjé. Talebane ei cortor sáñte jongbondir elan goijjé dé ki, Afgan sikiuriti fousor átor moiddé Talebanor 7000 Talebanor rukun ól kaidor moiddé asé, ítararé sári dile 3 macolla jongbondi goríbo buli wada goijjé. Talebanor torfóttu jongbondir peckoc yián, wada ba ofar yián notijar moiddé Afganistanor moiddé kissú aman aman cánti aibó buli acá gorá zar. Gair mulki hóbor ejensir nius mutabek, Afgan fous edde Talebanor moiddé koidi ólor reháir bodolar moiddé jongbondir emkan foida óiye. Taleban óle 3 macor jongbondir cortor sáñte ofar diyé, táke ítarar 7000 Afgan mujahidin zará Afgan fousor hañsé asé, ítararé rehái gorá za fán. E foijjonto dec bidecor taza torin hóbor. Toh acá gorí onorar hañsé bála laibo. Zodi bála lage tóile cenel ibáre sabskraib goríba, laik goríba, sabskraib goríba, ar ekzon foijjonto céar goríba. Endilla fottidin dec bidecor taza torin hóbor loiyóre añí onorar sámne házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya cúkkurbarot tuloti Mosjide Herame Mokkir moiddé nomazore moukuf gorá giyé. Sorkari ejazot zaralla asé, ítara sára oinno am pablikolla nomaz foronor ejazot noóibo. Yián Wozarote Hoj edde Umra, Saudi Arobor Wozarote Hoj edde Umrattú ei faisala lowa giyé. Toh yián nafez óibo 16 tarík jumar din loti, Julai macor 16 tarík jumar din loti. Ei faisala yián hujjaj ólor, háji ólor estekbalore mukammol toiyar, estekbalor toiyarire mukammol goríbolla buli, ar ei bosóror mousome hojjolla buli Herom Corifore toiyar goríbolla buli. Toh Muhammad bin Abdullah Al Basami e hotár elan goijjé dé ki, yián sirif ói manúic zaralla buli ejazot nái, ítaralla, zaralla ejazot táibo, ítaralla nomaz foribólla ejazot asé.